Ces los yuav qhob noom rau lawv noj na. Aib no, aib na. Li noj cov qhob noom na. Peb noj ua ke na. Kuj tus niam pog ntawd los kuj los nrog peb noj ua ke thiab os. Koj twb noj pob kos no ne, twb noj pob kos koj tsis xis os. Koj noj pob looj os. Koj xav tuaj nrog. Nws twb tias rau phav koj ne, cas li ntawd xwb na. Koj tus noob yuav noj pob qhob noom loj ntawd xwb, noob tsis kam noj cov ntawd li no. Twb txog no ces peb tseem yuav qhob noom noj peb mus na. Lub twg? Kuv me ces kuv me tsis noj fawm ntawm me kawm, kuv me noj pob fawm kib ntawm kuv me, kuv me tus pog na. Pais na, peb ces npaj npaj noj. Tom qab, tsis na, qab tshaj plaws, cov niam los mas kawm noj mas ntxim qab tiag tiag. Peb coj kuv niam tus phauj siab siab zoo, phauj muaj nyiaj los ces peb cov nus muag wb ib nus muag wb coj kuv me tuaj noj na no na. Nrog kuv niam peb noj ua ke no, sib txeeb sib txeeb no. Niam noj tsis cas khaws nkaus no. Koj tsuas hais tias noj tsis cas khaws nkaus. Kuv mus xaj ib teg qaub yom, cua yom. Xaj ib teg qaub tab ntoo ces teg qaub pun. Wb ăn cho mi tăm khẩu pun cặp tăm măng hông yom. Au tăm măng hông khẩu pun. Tăm măng hông. Để lấy cái tăm qaub no. Cov no qhaib luj, qhaib luj no yog ntses pam niam ti na. Nrog peb noj ua ke os, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Kuv noj tej fawm. Ub no no, ces Muab caj sib phav tag ob leeg na. Noj qe noj me nyuam. Qe me nyuam. Noj qe muaj me nyuam. Kuv mas Kuv ntshai, lawv mas lawv ib txhia mas lawv ntshai, thiaj li muaj tus me nyuam qos nyob hov lawv tsis kam noj, tiam sis mas kuv tsis ntshai. Ua tsaug, peb tsis tau tuaj noj ib zaug kom khawv li na. Es hnub no peb tuaj ces tsis muaj hab peb ces peb cov niam tub tuaj noj ub noj no ntawm lub hab, los hab no na. Yog hab koj piaj, hab muaj txhua yam thiab mas. Peb hnub no ces peb tsis tau noj, tab tom tiag li os peb hnub no. Tiag tiag li ces koj muaj nyiaj los ces me rau nkawd rau koj na. Hnub no mas kuv tshaj tshaj ua tsaug na, noj ntau ntau yam. Peb noj no ces nws ho tsis kim npaum li hauv hab npaum mej, nws pheej li zog me. Koj noj ntawd, koj noj ces koj nug nqi laj kha ces lawv muag laj kha nqi rau yus ces yus noj cas los noj ces noj rau plab ces nyaj rau tas ntawd, peb coob no ces nyaj rau tas ntawd tsib rau xees. Ces mus peb ces coob li peb no ntag ces xya yim xees lawm, lab. Ob hnub no nyob nqis heev. Me nab, koj tus me ab tsis sawv koj twb tsis laib noj ne. Lub xib niab. Qab tshaj plaws li os, lawv nug kuv noj kiag na. Peb tug koob tswm thiab kuv noj cov txiv hmab txiv ntoo na yom. Ces kuv noj tag ob peb tug koob tswm thiab kuv noj tag ob peb nplaim txiv thiab ces dib pag ces rau plab ces kuv tsaug zog ces kuv tus dib pob kuv. Phib Noog, Phib Noog liab, Phib Noog ib cua. Nws noj tsis tag tag nws xav nrog noj kuv tais. Nws xav yaim me me. Nws xav noj thiab nws ho ntshai tsam nws tsis tag thiab. Kuv kom nws nrog kuv noj kuv tais. Me ab ye, noj. Paum ha. Peb no koj yug yug, mov txog li. Tsis noj mov li a. Tus pob tsuas los noj mov li. Ib tsis mus yuav. Kom tsis noj mov no ces kuv phob li kom xav tooj sau. Tsis yuav 10 phav kev kuv muab ob tug. Kuv npaj no pis tas. Koj cov peb, koj cov peb no mas. Tsuas. Tsam no ces peb kuj noj tag rau kawg lawm. Noj tag nrho peb kuj yuav pais ntsib tab laj na. Li ntawd tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, noj mov tag ces peb yuav mus ntsib tab laj ces nej kuj ho tsom tsom saib peb mus ntsib tab laj ua ke na. Peb noj mov tag nrho no, mas sib ntsib dua pliag os, ces seb nej sij hawm nej cov tsom saib kuv, peb noj mov ua ke na. Nyob zoo nej os.